kapav lir, mo pa kapav ekrir. Mais la foi vient de ce qu'on tande ki pli inportan. Amen. Amen. Le livre de 2 Corinthiens, chapitre 5, le verset 1. Nou ti deza lir ladernie fwa. Amen. Le livre de 2 Corinthiens, le chapitre 5, le verset 1. Nous savons en effet que si notre demeure terrestre, qui n'est qu'une tente, est détruite, nous avons dans les cieux un édifice qui est l'ouvrage de Dieu, une demeure éternelle qui n'a pas été faite par la main des hommes. Amen. Nous avons dans les cieux un édifice qui est l'ouvrage de Dieu, une demeure éternelle. Nou dir une demeure éternelle. Nou dir Dieu merci ce soir pour la parole de Dieu. Papa, dans le nom de Jésus-Christ, Seigneur Dieu, Papa, mo demann twa lafors, Seigneur Dieu. Aujourd'hui, merci ton peuple, zot la prezan. Saint-Esprit de Dieu, I pray ki twa to pou ed zot, to pou diriz zot, to pou partaz to parol dan zot lavi. Revel zot les choses profondes et cachées, Seigneur Dieu, Papa. Mo priye twa, Seigneur, ekrir dan to parol, faute de connaissance, le peuple périt, mais aujourd'hui, give them a willing spirit, a ruach knowing, Father, enn lespri ki pou kapte to parol e ki zot kapav grandi. Seigneur, ce soir, Seigneur Dieu, Papa, mo plas sa reynion la, put your words in my mouth. And let your words be like fire, the people that listen be like when it consume, Father, dans le nom de Jésus-Christ. Merci, Père. Amen. Mo fer la rekapitilasion ki nou ti fer semenn dernier. Amen. Li inportan ki nou retourn enn tipe par deryer. E bann kiksoz ki zot kapav rate, zot kapav nek pran li e kelkepar sa pou ed zot. Nou pe koz enn kiksoz ki nou apel eski apre enn zour nou ena enn lavi apre lamor. Amen. E nou pou gete ke kelkepar, nou finn dir lobzektif de se mesaz, nou pou al gete kelkepar, eski ena enn anlevman, le mileniom, nou pou terminn avek toutes les choses ki nou kapav. Me lasemenn dernier, nou ti pase, nou ti gete, nou ti explike ke wi, nou bann kikenn ki nou eternel. Pou koumanse, noumem nou eternel. Amen. E nou ti gete dan liv de Genèse ke sel kreasion ki Die finn soufle dan so narinn, se let imin. Amen. E kan Die finn soufle, Die finn donn lavi, se ki Die, le mo angle, se Die finn impart. Se Die finn pran so souf de vi ki eternel, finn met dan nou, e nou, nou som de personn ki nou som eternel. Dir nou eternel. Amen. E la, azordi, lasemenn dernier, pardon, osi, nou finn gete le liv de Jean 3, verset 18, ki dir, ena enn sel semin ki amenn ver le siel, ce n'est que Jésus-Christ. Amen. E nou ti gete ke ladernie fwa, se ke nou som lor later kouma enn ti period lor later. Amen. Nou, kouma dir, bann pasaze. E nou ti osi explike ke later, li, kouma dir, the heaven's home. Amen. Ki kelkepar, nou pou enn serten moman lor later, me nou vre demer, se nou pou et dan lesie. E later, se bann kiksoz ki Die finn met nou, se, kouma dir, nou tes ki nou ena pou pase. E sa tes ki nou pou pase lor later la, li pou determinn leternite ki nou ena avek Die dan lesie. Amen. Sa semenn dernier, ti gete, mo fer enn rekapitilasion. Le livre d'Hébreux, chapitre 9, le verset 27, li dir, il est réservé aux hommes de mourir une seule fois. Après ça, vient le jugement. Me nou ti gete ki nou finn refite ki lareinkarnasion li pa biblik. Pena nanye ki, kouma dir, kelkepar ki nou reinkarne, nou pran enn lot nesans, pa existe sa. Savedir ki kelkepar, kan enn dimoun li mor, leternite koumans di moman sa personn la li mor, deswit. Amen. E nou pou al gete firamezir, nou pou al konpran. Lasemenn dernier, mo pou vinn lor la enn ti moman, nou ti koumans koz enn tipe par rapor o siel. Savedir ke lareinkarnasion pa existe. Amen. Nou vinn kler e net, legliz bizin konpran mintnan ke reinkarnasion pa existe. Si enn kikenn pa konpran reinkarnasion, se ki enn dimoun li mor, me li pran enn lot nesans. Si li fer dibien, li pran enn lot nesans pou enn dimoun, swa enn dimoun pli ris, li fer lemal, li kapav pran nesans ant enn zanimo ki li pa biblik. Amen. E osi, nou finn gete kot boukou bann kretien mem kapav pa kone, me li bon ki nou kapav ansegne. Boukou dimoun panse ki ena bann nam ki trene. Amen. Sa bann kiksoz la, li pa existe. Amen. Ena bann lespri move, sa existe. Amen. Sa bann lespri move la, se bann demon ki deor. Me kan enn dimoun li mor, so lam pa trene. Savedir ki kelkepar, si kelkepar enn dimoun ki kelkepar finn mor, li pa pou kapav revinn dan lakaz la. Se bann demon ki pran laparans de sa bann dimoun la, e ki nou apel zot bann familiar spirit, se bann demon ki pli, mo kapav dir zot, pli anba ki ena. Se bann demon ki, an tan de kas, an tan de oter dan lemond spiritiel, zot bann demon ki enn tipe pli anba, zot fer bann dimoun per, zot amenn lakrint dan zot leker. Amen. Mo kapav kontigne? Ok? Enn dimoun kan li mor, swa, aster nou ti explike semenn dernier, leternite koumanse di moman nou mor. Aster, ena zis de plas ki ale. Amen. Fir-a-mezir nou pou devlop mesaz la, zot pou pli konpran. Me zour, savedir ke Labib dir koumsa, sak zour sifi sa penn. Savedir ke sak fwa nou pou etidie enn bout, li pou azout pou nou kapav pli konpran. Amen. Savedir ke kelkepar, mo demann zot tou, pa galoup devan mesaz la. Amen. Nou, tigit par tigit, nou pou aprann, e mo finn desid, par lagras de Die, pa akselere avek sa. Amen, parski se enn baz, legliz bizin konpran, e peti a peti, sak semenn, nou pou ale, nou pou ale, nou kapav etidie li. Amen. E osi, nou finn gete semenn dernier ke ena enn lesiel e ke ena enn lanfer osi. Amen. E azordi, nou ti gete ankor ke kan nou mor, mo finn ekrir sa pou kapav pa rat li. Kan nou mor, ena de kiksoz ki arive. Nou pran nou lavi eternel deswit, li koumanse dimoun li mor. Amen. Aster, kot li ale, sa li depann ki nou fer lor later. E si nou aksepte Zezi Kris telman bien, e mo finn soulign li parski mo anvi explik zot ke boukou personn pa konpran kan enn dimoun swiside ki arive. Aster, kan enn dimoun li mor, dan le tan de Die, sakenn dant nou ena enn liv, le liv de Psaume 139, dir nou, Die finn predestinn nou. Amen. Nou ti a ete forme dan le vant de nou mama. Die finn kre nou. Die finn kone exakteman kan nou pou ne e kan nou pou mor. Aster, kan ariv ler ki Die finn destine pou nou mor, Die avoy de anz pou vinn pran set personn. E li pran set personn, li al dan lesiel. Nou pou relabor lor la. Aster, si set personn li pa konn Zezi Kris, di moman li sorti de so lekor, pena okenn anz vinn pran li, ena enn anz ki apel lanz de lamor. Sa, se enn anz di diab, parski pena okenn anz. Le mo angle, se dispatch. Die avoy enn anz pou pran set personn pou ale. Me si dan sa moman la, pena personn pou vinn pran li, sa lam la, li res koumsa, me ena enn demon ki apel le demon, lanz de lamor, li pran li, li amenn li dan lanfer. Ok? E nou ti koz enn ti bout la dernie fwa. Nou ena enn zour, enn vandredi ki nou koz konpletman sur lanfer. Amen. E nou pou al konpran ke lanfer, li trouv o sin de later. E nou pou explik sa bien kler, bout an bout. Me selman pou linstan, mo pou dir li an angle, bear with me. Atann enn ti moman, dousman, dousman, nou ale. Amen. Aster, keski se pas kan enn dimoun, tann mwa bien, li swisid li? Kan li swisid li, swisid se kwa? Li tir so prop lavi par limem. Pa Die ki destine ki li pou mor koumsa. Lerla, Die dan sa ler la, pena okenn anz pou vini. Lerla kot li ale? Reflesi. Poukwa li al dan lanfer? Parski sa ler la, li pa ankor ariv so ler pou li mor. Kan ariv to ler pou mor, Die dan so letan, li kone, Die enn Die de lord, konpran mwa bien, lesiel enn lesiel bien an lord sa. Lesiel ena to liv, li garde sak aksion, savedir ki ena so bibliotek, ena bann anz. Boukou panse ke lesiel, non, lesiel, regard Zezi Kris, li dir, zot pou trouv aster, dezorme, ke bann anz monte, desann sur le Fils de l'homme. Savedir lesiel enn plas ki very busy. Ena boukou aksion, ena boukou evennman ki pe fer. Amen. Aster, kan Die enn Die de lord, li kone ki kelkepar se la ki enn dimoun sipoze mor, li pran so bann anz, li dir li, li dir li desann, li ale, ena enn lord laba, madam, li pran set personn monte. Me si enn dimoun ki tir so lavi par limem, li pa sipoze tire, me pena okenn anz ki vinn pran li. La, lanz de lamor vini pran li, amenn li dan lanfer. Zot inn resi konpran aster poukwa enn dimoun kan li swiside, li pa gagn lesiel. Parski personn pena drwa tir so lavi par limem. Sa lavi la, le souf apartenir a Die. Sakenn dant zot ki la, ena enn letan ki nou pou viv lor later. E nou tou nou pe expect, pou mwa personelman, si enn dimoun demann mwa, frer, eski ou trouv lamor? Mo dir zot, non, mwa, mo krwar, mwa. Mwa, mo pe koz pou mwa, mo pe koz dapre laparol ke lanlevman li tre prosin. Amen. Mo pa pou mor. Amen, amen. Mo trouv Zezi Kris vini. Amen. E nou transforme e nou pou ale. Amen. Amen. Bon, les pa zot krwar sa ansam avek nou. Amen. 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 Ena enn lanfer ek ena enn paradi. Amen. E osi, mo anvi azordi explik zot ke le liv de Matthieu 22, verset 12 à 13, il parle que, e dan sa lanos la, ke Die, lerwa finn pase, finn trouv enn kikenn pena linz lor li. Kan, antretan, kan nou pou resevwar, tann mwa bien, kan nou pou mor, nou resevwar antretan. Tann mwa bien, pa prese pou ale, nou resevwar enn vetman blan antretan. Ok, nou revetir enn vetman blan, nou al atann dan lesiel. E la dernie fwa, mo ti explike, mo pran letan pou mo retourn sur sela. A lepok, avan la venue de Jésus-Christ, le livre de Luc, chapitre 16, ti ena Lazare e lom rich. Ok? Lazare ek lom rich, se de bann kikenn ki pran lexanp. Jésus-Christ explik sa. Lazare ek lom rich, zot mor, Lazar ti et pri, ti et amene dan le sein d'Abraham, me lom ris ti rant dan lanfer, e nou pou reservi sa kouma, kan nou pou etidie lanfer, nou pou servi sa verse la boukou pou zot kapav konpran. Me a lepok avan laveni de Kris, tou dimoun ti pe desann anba. Ok? Me ti ena, get le liv, le verse 23, ti ena enn gran distans, seki laba pa kapav traverse vinn isi. Me selman Abraham, kan ti pe koz avek lom ris, Abraham, kan ti pe koz, lom ris, li kapav koz avek li. Li dir li koumsa, pran enn tipe delo, zis tous mo lalang. Setadir, ti ena enn distans. Me selman tann mwa bien, le liv, mo pran lexanp, le liv de Matthieu, Labib dir kan Zezi Kris ti et resisite, bann sepilk ti ouver, bann dimoun ti revinn alavi. Li pa ti vinn alavi kouma zot pe panse, me selman zot ti et vi de toutes les personnes. E lerla ki arive, kot zot ti ale, apre la rezireksion de Zezi Kris, akse a ete fe dan lesiel. Savedir ke mintnan, apartir de Zezi Kris, ke tou dimoun finn mor, tou finn mont la. Mo pou vinn lor la enn ti moman, mo pou explik. Zot pre? Amen. Mintnan, lanfer, li trouv oba. Ok? E le paradi, li trouv lao. Amen. Nou koumans azordi dan seki nou ena pou ale. Amen. Amen. Mintnan, le liv de Matthieu 27, verset 53. Il était sorti des sépulcres après la résurrection de Jésus-Christ. Il entrait dans la ville sainte et apparut à un grand nombre de personnes. Ena enn kiksoz ki bann pe gard an sekre, bann rabi, bann kikenn ki etidie laparol de Die, ke ena bann ekritir ki bann dimoun kan finn zwenn zot fami, bann la finn exakteman finn explike ki finn arive. Me bann la pou zot se enn sekre, bann la gard sa vreman bien, ok? Sa ki nou apel latradision, ok? Me mintnan, seki pe arive, se ke sa bann kikenn la, zot finn al ver lesiel. Mintnan, nou pou rant azordi lor le tem de notre message aujourd'hui. Aujourd'hui, c'est le ciel. Amen. Ok? Nou pou al etidie se kwa le paradi. Nou pou res enn tipe plis lor la set semenn. Si Dieu le permet, nou kapav terminn li. Sinon, nou bizin koup li, nou koup li, nou va repran li ankor. Me azordi, nou pou etidie enn tipe ki Labib dir par rapor o paradi. Amen. Mintnan, pou nou kapav konpran sa, ok, se kwa le paradi? Le paradi, mintnan, ena enn plas lao, nou tou dir lao. Nou pou al explik sa bout an bout azordi, selon laparol de Die. Se kwa le paradi? Premie kiksoz, definision di paradi, se laplas kot Die abite. Amen. God's dwelling place. Ok? Se laplas kot Bondie abite, laba ki Die ete. Amen. La deziem soz, se ke se enn plas deternite, kot ena lape, lamour, san lamaladi, ni problem, ni malad. Amen. E mo ti pe rod sa verse la zis avan mo vini, mo resi gagn li, le liv de, nou ouver li, Apocalypse 21, verse 4. Mo pa finn met li sir, mo ti pe rod sa verse la. Le Saint-Esprit ti pe bouz mwa dan latet, mo pe rode, rode, mo resi gagn li. Amen. Le liv de Apocalypse 21, Apocalypse 21, le verse 4. Nou pou al gete dan lesiel kouma ete. Amen. Lesiel, mo redir, se laplas kot Die abite. Se enn plas kot nou finn et destine, nou osi pou ale. Amen. Se enn plas kot nou osi finn destine. E se sa ke Die, Zezi Kris finn dir. E le liv de Jean 3,16, Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique, afin que ceux qui croient en lui pa perir, me ena lavi eternel. Si Zezi Kris pa ti vini, ena defwa sa ki glorifie Zezi Kris. Zordi, san Zezi Kris, nou ti, tann mwa bien, tou dimoun tann bien. San Zezi Kris, tou dimoun destine ver lanfer. Pou mwa, mo ena enn rezon toulezour pou priye. E mo rezon pou kabos mo zenou tou le matin, se dir Zezi Kris, mersi pou seki to finn fer pou mwa. E mo ena defwa, mo gagn labitid de le fer. Mo pa kone si zot fer li toulezour, mo dir li, mo dir, Zezi Kris, mo aksepte twa kouma mo Segner, mo Sover. E laplipar de dimoun dir mwa, sel fwa ki ou fer sa, kan ou aksepte. Mwa, mo dir ou fran, toulezour, mo dir. Parski poukwa? Li reel, dir li reel. Amen. Et maintenant, qu'est-ce qui se passe? Le livre de Apocalypse 21, ki mo dir ou le verset 4. E li dir, il essuiera toute larme de leurs yeux, la mort ne sera plus, et il n'y aura ni deuil, ni cri, ni douleur, car les premières choses ont disparu. Nou tou dir, les premières choses ont disparu. Zot kone, nou tou nou pe viv lor sa later. Konbien dimoun zame plore? E zot kone kouma li dir pou plore. Konbien dimoun soufer? Konbien dimoun dan lamaladi? Konbien dimoun ena problem? Dan lesiel, se enn plas ki pa pou ena problem. Me poukwa bann kikenn dir, frer, lor later, mo pas dan bann sirkonstans, Die fig nou, egiz nou, pou nou al enn lot dimansion. E laba ki nou kapav konpran lesoz. Amen. Nou pou al konpran kifer nou pou diferan avek bann anz bien dan lefitir, mo pou explik zot li kouma sa se deroul. Aster nou pou al gete aster, avan ki nou monte nou al dan lesiel, nou pou bizin konpran aster ki ena plizier nivo pou nou rant dan lesiel. Ok? Ki mo apel li sinpleman bann realm, REALM, bann dimansion avan ki nou gagn lesiel. E Labib kler lor la. Nou pou servi sa verse la, le liv de 2 Korintien, sapit 12, le verse 2. Nou pou servi sa verse la de fwa. Mo pou explik zot enn ti moman. Le liv de 2 Korintien, sapit 12, le verse 2. Nou pou al gete ki ena trwa nivo, ok? E osi, nou pou baz nou sur le liv de Daniel. Nou pou baz nou sur le liv de Daniel, sapit 10, le verse 10. Nek pran li an not, zot pou gagn li kan zot lir li laba. Mo lir li. Je connais un homme en Christ qui, il y a 14 ans, ravi jusqu'au troisième ciel. Nou tou dir troisième ciel. Li kler, se Pol limem. E nou tou, nou pou al konpran ke kan Pol pe parl sa, avek letan kan zot pou etidie, zot pou al trouve ke Pol limem pe koz de limem sa. Me selman Pol ti telman ranpli dimilite ki li pa pwint sa lor li. Regard sa kouma zot li. Boukou bann kikenn, kan nou fer enn kiksoz pou Bondie, nou amenn kiksoz la pou nou. Non, non, regard sa. Se limilite ki li ti ena. Ki li fer? Li pran sa, li fer, mo konn enn om, li pe koz de limem. Me pou zis pa amenn laglwar li. Amen. Aster, keski se pas? Nou tou dir troisième ciel. Aster, ena trwa nivo ki mo apel trwa realms. Trwa latmosfer. Amen. Premie latmosfer ki nou trouve, se nou latmosfer. Lesiel, ki kouver avek enn zonn ki nou apel ozonn. Mo pa kone si zot konn sa. Li kouver nou latmosfer. Tann mwa bien, sa pou ed zot boukou. E sirtou bann zenn, sa pou ed zot boukou, boukou. Bann ansien osi, bien sir. Amen. Zot vinn mwa travay. Amen. Sa pou ed zot boukou. Tann mwa bien, ki li dir. Dieu dir comme cela, mo pou donn lom lotorite. Genèse chapitre 2. Mo pou donn lom lotorite e tou seki li pou fer, li pou domine. Regard lom kan li depas latmosfer, li rant dan lespas, li pena kontrol lor limem. Tandis ki isi, lom pe fer gro avion anvole, pe fer soumarin rant anba lamer. Li ena kontrol, li kapav fer kiksoz, so bann satelit, li ena kontrol. Me dimoman li anba sa latmosfer, se la premie dimansion ki mo apel le premie atmosfer, se sa ki premie lesiel la. Amen. Sa se premie lesiel ki mo pe trouve. Sa se premie lesiel. Aster, nou ena enn deziem lesiel, e sa deziem lesiel la, le liv de Daniel, chapitre 10, e osi le liv de Korintien, dir nou pa lager kont laser e le san, me kont tout bann lespri, bann prinsipote dan lezer. Nou ena enn deziem nivo, e sa deziem nivo la, li trouv ant seki nou pe trouve ek lesiel, li trouv ladan. Ladan, se enn bann teritwar, bann teritwar ki mo apel li bann lespri teritoryal ki pran kontrol dan sa bann lemond la. Amen. Akoz sa, pou nou lapriyer perse pou al lot kote, e akoz sa ki mo extra kontan sa verse la, mo pou explik zot enn kiksoz. Zezi Kris vini, vinn dir koumsa, si enn om rant dan enn lakaz, li pa lie lom for avan. Li pa lie lom for avan, li pa pou kapav rant dan lakaz e pil so lakaz. Zezi Kris, kan li finn vini, li finn donn nou lotorite, li finn pran lakle de sezour de mor avek Satan. So travay ki li finn fer. Li finn redonn nou lotorite, en mon nom vous chasserez les démons. Nou finn regagn nou lotorite an Zezi Kris. Zot pe konpran mwa? Aster, keski se pas? Akoz sa, kan Zezi dir mwa, demande an mon nom. Lontan, ou ti kapav dir, li kapav tape. Ena defwa ou pa resanti ou lapriyer nek tap ar miray retourne. Aster, an Zezi, ena enn pasaz ki mo kapav pran li koumsa, inpe siantifik, enn ouvertir nek ouver, mwa, ou lapriyer nek monte. Fou, monte. An Zezi. Nou tou dir an Zezi. An Zezi. Zot pe konpran? Amen. Ki arive la? Aster, sa lespri teritoryal la, li la, le liv de Daniel, sapit 10, 10, li dir nou koumsa, regard ki arive, li dir ti ena enn kikenn. E sete Daniel, li pe atann enn mesaze vini, e ti ena bann prinsipote dan ler finn blok sa kikenn la 21 zour. Mo refit ankor, nou deza explik sa kler e extrememan kler, ke le zenn de Daniel, li pa biblik. Mo pa per pou dir. Amen. Nou ena enn lansegnman vreman profon nou finn fer pandan le konfinnman, zot kapav al get li. E le zenn de Daniel, li atann, li bloke pandan 21 zour. Bann-la panse ki ou bizin zenn 21 zour. E bann-la finn, anfin, just downloaded from heaven. Bann-la finn melanz premie kiksoz ki lerwa finn dir li koumsa, manz mo bann manze. Ki li finn fer, li dir, mo pa pou manz to bann manze, lerwa Nebikadnezar, mo pa pou manz to bann manze, parski to ofer sa bann idol. Akoz sa, li manz zis legim. Bann la finn pran sann la, finn fer sa vinn enn galimatia, finn enn pot-pouri. Li pa dir sa. Daniel finn zene, seki ti a la porte de so lame, li gagn pom, li manze, li gagn bout dipin, li manze. Me selman li sakrifie so lekor, li finn et reziste pandan 21 zour. Amen. Lerla, lor, si Daniel pa ti ankor gagn so repons, li ti kapav 27 zour, 28 zour, 29 zour, 30 zour. Me kan li gagn so repons, li arete. Me selman finn reziste 21 zour. Zot pe swiv mwa? Amen. Amen. C'est pas le titre de notre message. Mais c'est moi, qu'est-ce qui se passe maintenant dans sa latmosfer la, c'est le diable qui contrôle. Bann prinsipote, bann pwisans de ler. Amen. Sa deziem la, mo pou partaz enn ti sirpriz avek ou. Trwaziem ki ena, le trwaziem ki ena, se lesiel, se la trwaziem realm, le trwaziem dimansion, se lesiel kot Bondie ete. Amen. La, ena bann anz, ena bann kiksoz, ena zis laprezans de Die, ena bann anz, mo pou rerant ladan. Mintnan, ekout mwa, seki mo fer la, mo koup enn dipin, nou gagn enn dipin lamwatie, mintnan nou pou koup sa lot dipin, nou pou rant dan so lot lamwatie. Nou pou pli rantre enn ti moman. Me mo ena enn bonn nouvel pou dir zot. E labonn nouvel, se ke kan Zezi Kris pou vini, li pou fer lanlevman, nou pou explik sa enn tipe plis apre, li pou vini, kot li pou pran nou? Kot li pou pran nou? So lipie pa pou tous later, zot tou kone. Li pou rant dan kan de ladverser. E Labib dir koumsa, dan enn fraksion segonn sa. Tout œil le verra, dan enn fraksion segonn. Comme l'éclair qui passe de l'Orient à l'Occident, ainsi sera la venue de Christ. Kouma li vini, li rant dan kan, li rant dan kan Satan, li dir, "Coucou Satan, je suis là, je prends tout le monde et je pars." La si li demontre Satan, mo bat twa deziem fwa. Amen. Zot konpran kouma li fer? Amen. Ok? Dieu, c'est un Dieu qui est merveilleux. Akoz sa ki li rant dan sa deziem nivo la, li pran nou laba. Dan fraksion, se boukou, boukou de fwa nou pou rerant laba apre, les letan. Boukou panse ki nou pou tann enn tronpet, nou pou gagn letan met zenou. Non, tir sa dan ou latet. Tronpet la, mo krwar e mo kapav dir, tronpet pou et sone dan lesiel. Amen. Pa lor later. Laba pou tande, au son de la trompette. Epi, Zezi Kris pou retourne. Me li pou enn fraksion segonn. E mintnan, nou pou al zwenn li dan lesiel. Enn fraksion segonn, li pran nou dan le kan de ladverser. Satan pe rod gete nou tro tar. Zot konpran kouma sa se pas? Amen. Amen. Toute la gloire à Jésus-Christ. Amen. Mintnan, sa ena trwa nivo. Premie nivo, mo dir nou latmosfer. Deziem, latmosfer satanik, ki mo kapav dir bann prinsipote, bann pwisans de ler. Trwaziem latmosfer, se latmosfer de Die. Mintnan, nou pou al servi mem verse, nou pou al konpran mintnan konbien letap ena dan lesiel. Mintnan, tann mwa bien, frer Irvin pa pou kapav tir nanye an deor de laparol de Die. Nou pou res dan laparol, e tou seki nou pou dir, ena bann kikenn kapav finn al vizite, toute la gloire à Dieu. Me mwa personelman, si enn zour mo al vizite, mo pou kapav vini, mo dir zot mem zafer, me selman mo res dan laparol. Mo pa pou sorti an deor de laparol. Amen. Mintnan, seki nou pou al gete mintnan, azordi, dan lesiel, mintnan, ki ena dan lesiel? Amen. Ki ena dan lesiel? Mo pou baz mwa lor enn verse de laparol de Die. Wi, dan laprezans de Die. Dan lesiel, ena bann kiksoz inimazinab. Ena bann zardin, ena kapav, ena bann kaskad. Se vreman, vreman labote parfet de Die. Amen, amen, amen. Ki laba ou kapav ete. Amen. E Labib, le liv Ezai osi dir nou koumsa, kot la, le lion pou manz avek le serpan, zot pou trouv tou bann kiksoz, sa pa sa serpan ki pou ena lor later la, sa, hein. Laba, se pou enn lot kiksoz. Lezanimo pou ansam. E tann mwa bien, mo anvi partaz sa avek zot. E just downloaded from heaven. Mo anvi partaz sa avek zot. Lom dan nou servo, enn kikenn ki enn zeni lor later, li servi 11 poursan so servo. Savedir ki 89 poursan, li pa servi. Enn kikenn normal, enn kikenn normal, ki ena bann IQ normal, enn dimoun normal, ki reazir normal, li servi anviron 7 a 8 poursan de so servo. Tou sa lezot la pa kone poukwa. Non, pa kone poukwa, non, ena so rezon, mo pou dir zot. Lontan, alepok kan, avan lom, get nou servo ki zordi, mem bann la kapav dir, telman ena kiksoz dan nou servo, nou pa kapav konpran. Lom, alepok, kan Die ti kre avan li tonbe, li site, li pe dir, "Salut lion." Lion dir, "Salut, tu vas bien?" Parski li nom tou sa bann zanimo la. Parski li get mwa trape. Amen, amen. Li nom tou, li dir, "Toi, tu seras appelé léopard." "Ah, je m'appelle léopard." "Toi, tu appelles tel oiseau. Toi, tu appelles tel oiseau." Ti ena enn kominikasion, frer, ou fou. Non, mo pa fou, me serpan pa koz avek, hein? Amen, amen. Ah, Seigneur. Amen, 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 amen. Serpan finn koz avek Ev, me kouma li kominike? Pa ti ankor tonbe. Amen, amen, amen. Sa serpan la ena boukou, aster kalkil zot mintnan, kan nou pou al dan lesiel, mo kapav trouv enn lion. Salut lion. Ah, tu vas bien, toi. Amen, amen. On ne sait pas, hein. Amen, amen. Mais toutes les choses de la merveille, al laba. Sa ki nou pe lager pou nou fer. Amen, amen. Avec des épreuves, des circonstances, des situations, nou tou nou anvi al laba. Parski laba, pena pler, pena nanye, ena zis tou labote, ena toutes les choses de Dieu, toutes les grandes choses de Dieu. Laba, ce sont des choses dans le ciel ki ena. Amen. Mintnan, nou al gete dan lesiel ki ena. La première chose, le livre d'Ézéchiel 1, verset 22. Mo lir li. Au-dessus des têtes, ena nivo laba, nou tou dir ena bann nivo dan lesiel. Au-dessus des têtes de chaque animal apparaissait une étendue céleste qui était l'éclat formidable glacier et qui s'étendait au-dessus de leur tête. Ena bann sheribin. Lor sheribin la, lor latet, ena enn gro espes de glas. Et regarde le verset 26. Au-dessus de l'étendue qui était sur leur tête, il y avait quelque chose qui avait l'aspect d'un saphir et l'apparence d'un trône. Par-dessus de cette trône, pardon, par-dessus cette trône apparaissait une forme humaine. Ena de nivo la. Nou ena bann nivo kot bann anz ete, e ena enn lot nivo lor zot latet ki se le trône éternel de Dieu. Amen. Mintnan, tann mwa bien, li pou vinn extrememan inportan. Mintnan, mo baz mwa sur cette même parole, kot la Paul dir, koumsa la, mo finn ravi au troisième ciel, mo finn tann bann kiksoz ki pa kapav dir, bann mister ki pa kapav dir. Troisième ciel, mo vreman krwar mintnan ki osi ena enn lesiel inferyer. Tann mwa bien, dan mem kiksoz. Tann mwa, mo pou explik zot la. Premie, se Dieu, deziem, lezanz, ena tou bann kiksoz. Trwaziem, se sont enn plas, e boukou personn ki inn al vizit lesiel finn dir, ena enn trwaziem plas oba, nou apel sa lower heavens, lesiel anba, ke tou kikenn ki mor an Kris, zot laba. Tou kikenn ki mor an Kris, zot laba, zot pe atann osi, tann mwa bien, mo pou rant an detay azordi. Zot pe atann la venue de Jésus-Christ, zot osi. Frer, zot osi, wi. Li bien biblik e nou pou rant ladan azordi. Zot pe atann la venue de Jésus-Christ, zot osi. Zot monte. Mo pran lexanp, li kapav nou bann granparan, nou kapav nou bann frer, nou bann ser, zot inn al laba la, aktielman zot laba. E ki pe arive laba, nou al gete mintnan ki pe arive laba. Amen. Bann kikenn ki dan lesiel, tann mwa bien, mo finn ekrir li laba. Zot pe atann la venue de Jésus-Christ, zot osi. Ok? E nou pou al get li biblikman. La première chose, se ke zot pe atann la venue de Christ e osi zot pe repoz zot de zot bann zev. Zot pe repoze, nou tou dir repoze. Laba, zot vreman dan lazwa. Ena laprezans de Dieu, ena lamour, zot pe rezwir zot, ena lape, pena douler, pena nanye, an atandan la venue de Christ. Res lor la, pran sa, met sa dan zot pos, nou kone lor kot nou pe ale la, mo pou explik zot. Deziem soz, se ke zot pa pe kone ki pe arive lor later, zot pena okenn konesans. Enn personn ti al dan lesiel, li trouv Zezi, li trouv lamama de Zezi ki Mari. Mari ti pe zwe avek tou zanfan laba, li pe enjoy. Setadir ki li pe pas so letan, pe rezwir e pe atann la venue de Jésus-Christ. Mintnan, la, Mari, kan bann la pe koze, Mari pa kone ki bann la pe ador li lor later. Setadir, zot pa kone. Si enn kikenn al laba, li pa pou kone ki pe arive lor later. Sof si Zezi Kris anvi revel li. Amen. Li pa pou konn nanye ki fami ki pe arive, e ti ena le fils de Yonggi Cho, Yonggi Cho, so garson ti anpwazone, ti mor, e apre 3 zour, Yonggi Cho kontign priye, sa garson la revinn alavi. Kan Zezi Kris pe koz ar garson la, garson la donn so temwagnaz apre. Kan li pe koz ar Zezi Kris, Zezi Kris dir li, "Mo ena enn ler pou twa ale." Li dir, "Non, mo pa pou ale. Mo napa pou ale, les mwa la." Li dir, "Non, to pe bizin ale parski ena kikenn ki pe priye, mo pa kapav pa reponn sa lapriyer." Sete so papa ki pe priye. Lerla Zezi Kris dir li desann, lerla li desann, li revinn alavi, li donn so temwagnaz. Amen. Tou sela, zot kapav Google enn kou, zot pou gagn li, tou sa bann temwagnaz. Amen. Zot pa kone nanye. Trwaziem kiksoz, zot dan enn lazwa ek enn lape exselant. Zot deza dan lesiel, zot pe deza repoze, zot bien, zot extra bien. Pou zot linformasion, wi, ena Abraham, wi, ena David, wi, ena bann kikenn ki mars sinserman avek Dieu, zot deza laba. Ena lezapot de Dieu, wi, zot deza laba. Amen, amen. Ok? Mo kapav kontigne? Amen. Tann mwa bien, sa li extrememan inportan. Zot pa ankor resevwar okenn de zot bann zev. Tann mwa bien. Nou tou nou pou aparet o tribinal de Kris e nou pou et rekonpanse par rapor seki nou fer. Bann la pa ankor gagn okenn, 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 mo apel li an angle reward. Le mo franse se rekonpans. Mersi, zot zanti. Zot pa ankor gagn okenn rekonpans. Parski fode ena, tann mwa bien, lanlevman, tou aparet o tribinal de Kris, lerla nou pou et rekonpanse sakenn pou seki nou finn fer. Amen. La, zot zis, sorry lexpresion, mo kapav donn enn kontex morisien, zot pe zis repoze, dodo, relax. Ok? Zot, mo dir dan lotel 1000 zetwal. Apre sa, zot pe repoz de zot zev. Lao la, pena zetwal pou kapav. Y a pas d'étoile. Lao la, pena zetwal. Nou later, nou kapav sink, sis, set, mo krwar dernie set zetwal, me lao la, je ne sais pas. Ok? Me zot pe repoz, me selman zot pa ankor gagn zot rekonpans. Sinkiem, li inportan, e nou pou, sa, mo si bizin koup li, nou pou koup li, nou pou kontign explik li semenn prosenn. Zot pa ankor gagn enn lekor glorifie. Zot zis ena enn an lespri. Zot lam, zot konpran, zot tande, zot trouve. Me zot pa ankor gagn enn lekor glorifie. Amen. E mintnan, nou pou res lor la, epi nou pou termine. Se kwa enn lekor glorifie? Personn pa ankor gagn enn lekor glorifie. Ena enn sel kikenn ki gagn enn lekor glorifie, ce n'est que Jésus-Christ seul, pou linstan. Li tousel ena enn lekor glorifie. Mintnan, pou nou kapav explik enn lekor glorifie, li tousel ena, nou kapav get enn tipe le parkour de Jésus-Christ pou nou kapav konpran enn lekor glorifie se kwa. Me zot bizin konpran, ena enn diferans ant enn lekor glorifie ek bann kikenn ki dan lesiel. Swiv mwa bien, mo explik zot sa. Jésus-Christ, kan li et resisite dan lemor, so lekor parti dan le tonbo. Nou bizin sa lekor ki aktielman existe la. Sa lekor la pou sanze, ki nou pa kapav explike kouma sa pou arive. Li pou vinn enn lekor glorifie parski le tonbo est vide. Amen. Frer, bann kikenn ki mor e pouri, bann kikenn ki brile, ki pou arive? Zot kone, pena personn ki kapav detrir, selman Die. Mo explik zot kouma. Mo pran enn fey papie, mo bril li. So atom ankor la, parski li lapousier. Wi. Akoz sa, akoz sa, tann mwa bien. Mo pran li, mo bril li. Mo pran enn fey, mo kraz li. Ou kapav kraz li, ou kapav bril li, li ankor lamem. Li enn zafer biodegradab, li disparet so atom. Konpran mwa bien, so atom, swa so bout bout, so partikil ankor lamem. Enn dimoun inn brile, enn dimoun inn mor, inn pouri, so atom ankor lamem. Akoz sa ki Labib dir, lemor pou presed nou avan. Apre nou, nou pou al zwenn Lesegner dan lesiel. Ki pou arive? Tann mwa bien, swiv mwa, mo pa pou sorti an deor doktrin, me selman konpran mwa kot mo pe rod ale. Si alafin zot pa konpran, mo kapav explike. Me selman le premie personn ki pou kone kan Zezi Kris pou retourne, se sa bann dimoun ki lao la. Parski poukwa? Parski zot deza lao. Zot pou bizin kelkepar, tann mwa bien, zot lekor rezenere, sa lekor ki pouri anba la, li bizin glorifie. Akoz sa ki Zezi Kris dir, lemor pou presed nou avan. Amen. Li pou dan fraksion segonn sa. Ok? Bann la ki kelkepar, mo pa kone kouma sa pou ete, mo dir ou fran, sa se enn lot dimansion spiritiel. Sa pa kapav explike sa. Ke sa lekor la, kouma li pou rezenere, mo kapav krwar ki dan fraksion segonn, sa lekor ki mor la pou revinn a lavi, kom Zezi Kris, parski le tonbo ti vid. Amen. Lekor la pa'nn reste, apre Zezi Kris inn gagn lekor glorifie. Li pou bizin sa lekor la. Si enn lekor la, li kapav pouri, dekonpoze, so atom ankor la. Li pou Die dan so magnifisans, li kone ki li pou fer, li pou rezener sa lekor la, li pou vinn enn lekor glorifie. Amen. Zot pe kapav swiv mwa? Amen. Amen. Li kapav fer, li detrir, li pouri, frer, li gagn 100 an, mo dadi mor, li dan Zezi Kris. Sa se Die so problem, pa nou problem. Li kone ki li pou fer. Amen, amen. Atom la, so lizie trouve, nou pa trouve. Kan li pou dir koumsa, mo panse Die kapav dir Zezi Kris, dir koumsa, ok, it's time. Die dir, ale mon fils, pran. Zezi gagn sa feu vert de Die la, Li desann, ale, mo mont tou. Mor pa mor, isi, laba, seki dan lesiel, laba, le trwaziem siel, dan enn fraksion segonn, zot lekor glorifie pa. Lemor pou al avan, epi nou pou al zwenn zot. Selon le liv de 1 Thessaloniciens chapitre 4, le verset 17. 1 Thessaloniciens 4, verset 17, li dir koumsa la, lemor pou al avan, epi nou, nou pou ale. Boukou dantre nou panse, parski dan nou realm, dan nou lepok, nou panse ki nou trouv lemor monte. Lerla apre enn ti moman, prepar mwa, je vais monter moi aussi. Non, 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 non. Sa, se nou lemond, sa. Lemond spiritiel travay enn lot fason. Boukou kretien panse, bon, tann mwa bien, ou tir sa dan ou latet tou kikenn ki la. Avek boukou de tan ki nou kapav fouy Labib, nou rode, nou pa pe kapav dir tou kiksoz, kouma dir kelkepar koumsa mem, bizin fer boukou de resers. Mo anvi dir zot enn zafer, tann mwa bien, ekrir sa dan zot panse, dan zot konsians, e ekrir li dan zot leker. Kan Zezi Kris pou vini, ou pa pou tann okenn tronpet, ou pa pou gagn letan realize, parski Die, li pa enn Die ki kouyon. Amen. Mwa, mo viv mo lavi kouma bizin. Kan li pou vini, pou donn mwa enn ti segonn, Seigneur, pardonn mwa. Die dir, Zezi Kris dir, mwa, mo pou vinn kouma enn voler o milie de lanwit. Enn voler, se enn voler. Enn voler pa pou tap laport. Voler pe vini! Voler, voler pe vini! Voler pe vini! Voler, voler! Non, non, non. Zot pe konpran ki mo pe dir zot? Amen, amen. Die pou separ so bann eli. Zot bizin met sa bien dan zot latet. Si Die pa separ so bann eli, Die pa Die de zistis. So tronn etabli sur lekite. Amen, amen. So tronn sur lazistis, sur lekite. Limem li lazistis, limem sur lekite. E pou ena kiksoz ki pou pase dan lesiel. Le zour ki li pou ouver sa liv la, fer atansion. Fer boukou atansion. Boukou atansion le zour ki li ouver sa liv la. E le zour ki pou ouver sa liv la, tann mwa bien, just downloaded from heaven. Pou ena le zour nou pou koz sa apre, mo pe zis pas lor la. Sa mo ki apel, nou pou pas devan le tribinal de Kris, le mo grek se bema, BEMA. Ok? Bema se kwa? Zot deza al Zwe Olinpik, kot ena nimero 1, nimero 2, nimero 3, li monte, apre li gagn so kouronn, li gagn so meday. Se bema, se sa mem sa kot li dir. Savedir laba to liv pou ouver, pa pou ena frer Hermine akote de twa. Parski frer Hermine mem pou bizin pas laba li tousel. To pou tousel, pa pou ena ni bolfam, ni bolom. Lor later ti kontan kros krose, gagn isi gos drwat. Laba pa pou gagn gos drwat la. Di moman to trouv Kris pou aparet, to liv inn aparet, to zenou pou karese. Parski to siro zana. Amen, amen. Amen. Parski regard, li pou aparet devan le tribinal de Kris, tann bien, pou reponn a toutes les choses qu'on a fait en bien et en mal. To bann eli isi, mo pa parfe, mo pou al reponn pou le bien e osi pou le mal. Malgre mo pas dan lanlevman, parski ena kikenn, mo pran lexanp, fer kouma dir, mo pran lexanp, hein, sa pou ed zot. Mo vinn lor lestrad pou glase. Akoz mo anvi partaz enn parol Bondie. Mo laglas sava pou fonn. Parski dan liv la, Die, mwa, mo pe kapav trouve mo pe pres gran, gran parol, me Die kone ki mo pe pres sa parol la, la. Mo pe vini, mo trouv letan pa bon. Mo dir, mo panse mo pou sanz mesaz. Enn lavwa dir mwa, se enn sel dimoun to bizin prese. Mo kapav le biro. Ena bann kiksoz ki ou bizin konpran. Ou bizin konpran. Kan pou al lao, les choses cachées de ou leker. Eski ou ti pe fer sa minister la vremem de tou leker? Amen. Ou pou et rekonpanse lor la. Tann mwa bien, sa dimoun ki sinserman, ki pran enn sez, li bouzi, li netway li, li tou so leker. Enn kikenn ki dibout levanzelizasion, 100 000 dimoun devan li pe prese lonksion Bondie. Li fer sa, ah, get mwa, mo prese 100 000 dimoun, get sa, ta top sa. Sa rekonpans ki pou pase la, sa dimoun ki bouz sa ti sez la, li pli sinser de so leker, li pou et pli rekonpanse ki sa lot. Le poids de notre cœur, c'est Dieu qui pèse. Amen. Garde ton cœur plus que toute chose, car de là viennent les sources de la vie. Tou sa kamarad dir, aret glase. Amen. Enn dialog sa. Mintnan, mo termine dan 5 minit. Pourquoi Jésus-Christ premier dan tou pou gagn enn lekor glorifie. Le liv de Colossiens 1, verset 18, li dir nou koum sela, il est la tête du corps de Christ, il est le commencement, le premier-né d'entre les morts, afin d'être en tout le premier. Jésus-Christ, le livre de Romains explique nous que Jésus-Christ a été, Romains chapitre 8, Jésus-Christ est le premier dans toutes les créations. Tou kiksoz, limem li pou premie. Le premier d'entre les morts. Premie ki Die finn kree. Labib kler finn montre ke la premie kreasion, se Jésus-Christ. Li finn et kree dan tou kiksoz, le premie. E ki alafin, li pou pran tou, pou met tou anba Die, afin d'être premier dans tout. Apre, Die, Labib dir ke Die limem pou pran tou kiksoz pou remet a li. E tou pou rant anba Die. Quelle matrice. Ok? Ce sont des choses vraiment importantes. Zot la, mo pe termine dan 5 minit. Maintenant, tann-moi bien, c'est quoi enn lekor glorifie? Nou pou al get de, trwa pwin epi nou termine sur cela. Amen. Mo pa pou kapav explik enn lekor glorifie si mo pa get o premie ki ena enn lekor glorifie. Personn ziska ler pankor gagn lekor glorifie, me nou tou nou pou ena enn lekor glorifie le zour kot nou pou ena lanlevman. Ok? Maintenant, la première chose, enn lekor glorifie, se enn rezenerasion d'enn lekor ki mor. Sa lekor ki mor la, li pou rezenere, li pou revinn a lavi. Kom Zezi Kris ti mor, li ti al 3 zour, 3 nwit dan le sein de la terre. Kan li finn resisite, sa lekor la parti dan le tonbo. Li finn dibout, se exakteman sa. Setadir, se enn rezenerasion, sa lekor ki mor. Ok, koman sa se pase pou enn dimoun ki mor? Le livre de 1 Corinthiens chapitre 15, 1 Corinthiens chapitre 15, wi, e mo donn zot enn devwar. Please, au nom de Jésus-Christ. Sa devwar 1 Corinthiens chapitre 15 la, al lakaz, zot lir li, tou seki finn explike, zot pou pli konpran. Et le livre de 1 Corinthiens chapitre 4 et 1 Thessaloniciens chapitre 4, verset 17, il parle que les morts pou presed seki vivan. Amen. Deuxièmement, c'est que le livre de Luc chapitre 24, verset 39. Nou pe gete maintenant enn lekor glorifie, c'est quoi? Ki arive dan enn lekor glorifie? Amen. Le livre de Luc 24, verset 39. Voyez mes mains et mes pieds, c'est Jésus-Christ qui dit. C'est bien moi, touchez-moi et voyez, un esprit n'a ni chair ni os, comme vous voyez que j'en ai. Enn lekor glorifie, nou kapav touse. Nou pe baz tou sur la parole de Dieu. Enn lekor glorifie kapav touse. Amen. Si mo kapav dir, si Die permet, mo kapav dir, sa bann personn ki kapav dan lesiel, trwaziem siel, ki pe atann laveni de Kris, posibleman nou ale, nou tous zot, nou pa pou kapav tous zot. Fode enn lekor glorifie pou kapav touse. Selon laparol, mo finn nom laverse ki mo finn pran referans, pa dir mwa mo pe sorti an deor doktrin, Luc 24, verset 39. Amen. Maintenant, lekor glorifie, li kapav manze, me pa neseserman manze. Lor ki mo pe baz sa? Le livre de Actes des Apôtres 10, verset 40 à 41, kot bann apot finn dir Jésus-Christ était venu, il mangeait et buvait. Ok, tann-moi bien, li inportan. Li inportan. Depi lamor de Jésus-Christ, vinn ziska le zour kot li ti mont o siel, ena 40 zour. Lerla bann la finn res 10 zour ankor dan le tanp, lao, lerla finn ena Lapantkot. Pentecost veut dire 50. C'est-à-dire, pran la venue de Jésus-Christ, pardon. Pran lamor de Jésus-Christ, li finn resisite, vinn ziska, bon, redir, pardon, mo refraz mo. Pran lamor de Jésus-Christ, so trwaziem zour apre vinn larezireksion. Pran larezireksion, Jésus-Christ ti res 40 zour ek so bann disip. Epi, le livre de Actes des Apôtres, chapitre 1, li ti mont o siel, sur le mont des Oliviers. Lerla 10 zour, bann la finn kontign priye, lerla le 50e zour, finn ena Lapantkot. Amen. Zot la mem? Ok, sa se zis enn informasion. Maintenant, le livre de Luc 24, verset 30, 32, li ti avek bann disip sur le chemin d'Emmaüs, pe marse pe ale. Lerla sa bann disip la, zot invit li pou rant lakaz, di moman li fer le fraction du pain, zot lizie ouver, Jésus-Christ disparet. Savedir ki kelkepar, li ti pe kapav konsom lanouritir. Le livre de Jean 21, verset 15, et aussi dans le livre de Luc 24, verset 36 à 43, mo finn met referans laba, ke apre li finn disparet avek bann disip o semin d'Emmaüs, bann la finn rerankontre, boum, li reaparet omilie de bann. Ok? E li finn osi manz enn zafer. Bann la finn prezant li enn bout dipin ek enn pwason, li finn manze. Le livre de Jean 21, verset 15, kot bann la ti o bor de larivier, o bor de lamer de Galile, kot kelkepar, Pier ti dan delo e pe lapes, e kan Pier pe lapes, ariv enn serten moman, bann-la trouv Zezi Kris, kan bann-la vini, bann-la dir, "Pa se Lemet sa." Bann-la finn al zwenn li, li ti pe deza griy enn pwason. E kan bann-la finn vini, dir, "Come, adia, adia. Vinn asize, vinn manz enn bout pwason ansam avek mwa." Lerla li dir Pier, "Pier, m'aimes-tu?" trwa fwa. "Pier, to kontan mwa, Pier, to kontan mwa?" Sa enn depi zot. Amen. Se son sa bann plas la, se ki zot kapav manze, me pa neseser manze. Kapav manze, me pa neseser manze. Amen. Katriem, enn lekor glorifie, mo kapav rant dan ninport ki plas, mem ena laport, ena lafnet. Si mo ena enn lekor glorifie, mo kapav pas atraver la, mo vinn la, direk. Mo nek aparey, bam, se enn lekor glorifie. Mo pe baz mwa sir Zezi Kris. Personn pa kapav konprann lekor glorifie kouma ete, me mo pe baz mwa sir tout le parol de la parol. E zot tou pe dakor ki sa li trouv dan laparol de Die. A plizier repriz, Zezi Kris finn aparet. E Zezi Kris finn dir, "Pe swa avek zot. Pe swa, peace be unto you." Sinkiem, enn lekor glorifie, nou pa pou limite an lespas ek an letan. Mem bann anz, zot bizin vwayaze. Me mo vreman krwar ki enn lekor glorifie, li pa pou limite an lespas ek an letan. Setadir ki mo kapav, enn sel kou la, mo imazine mo rant dan Lafrans, bam, mo la. Amen. Amen. Se zot ki bizin repetir sa. Zot pre? Amen. Mars drwat avek Die. Amen. Lasinserite, lonetete, lasintete, to pou gagn to lekor glorifie. Amen. Zot la mem? E nou terminn sir sela azordi. E azordi, mo fer enn ti rekapitilasion, enn rekapitilasion azordi. Epi, on terminn. Seki nou finn gete, ena trwa nivo datmosfer. Ena enn nivo ki nou trouve, enn nivo lediab, epi lesiel. Dan lesiel, ena trwa nivo. Le premie nivo, se Die kot li ete. Nou kapav dir li the throne room of God. Ok? Deziem nivo, se kelkepar kot bann anz, e ki ena tou bann kiksoz. Trwaziem nivo, se aktielman kot tou bann kikenn ki fini mor, zot avek Zezi Kris laba. Amen. Mintnan, lor la, mo partaz enn dernie ti zafer e mo terminn. Pou avoir enn lekor glorifie, bon, pou ouver sa, pou ouver enn long time pou laba, se kelkepar nou lamars lor later ki pou desid sa, si nou pou gagne, swa nou pa pou gagne. Nou tou dir later. Tou seki to pou fer isi, e mo pa per pou dir li, pardonn mwa, mo pou inpe fran, mo pou direk, mo pa pou per pou dir li. Pa tou kretien ki kretien. Li inportan de savoir. Fode nou ranpli, akoz sa ki Pol dir, mo per momem, apre ki mo avoir kouri ou kelkepar pas mo letan, ou kelkepar fer seki Die, momem mo perdi mo sali. Savedir ki kelkepar, tann mwa bien, konpran mwa ki mo pou e mo terminn sir sela. Sa se enn pri a peye. Amen. E se labaz de levanzil de Zezi Kris. Le premie mesaz ki Zezi Kris inn vini, finn dir, li pa finn dir kelkepar, ale diverti, fer tata. Premie mesaz, le liv de Matthieu, chapitre 4, repentez-vous, car le royaume de Dieu est proche. Boukou dant zot dir, "Mo frer, mo pe pey enn gran pri lor sa later la," wi. Me pa bliye kan to pou pous, to pou tir sa koriptibilite la, le liv de 1 Corinthiens chapitre 15, se zot devwar pou zot lir pou semenn prosenn. Zot pou revetir zot de linkoriptibilite ki apel sa lavi eternel. Tous to mem dir, mo ena lavi eternel. Me mo bizin mars avek Die sinserman. Amen. Amen. Nou finn termine. Rann gras a Die pou tou lape e nou dir Die.